صدق الله العظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله النور المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan pasal yang ke-6 tentang hubbul jah, yaitu kasih akan kemegahan. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, i'lam annal jaha huwa intisharus siti wa huwa madmumun illa liman syahharahu Allah ta'ala linashri dinihi wa dunyahu. Artinya, ketahui olehmu bahwa al-jah itu yaitu masyhur, sebutan pada orang banyak. Jadi jah itu adalah menuntut kemasyhuran, mencari kepopuleran, atau ujar istilah kita wayah ini mencari viral. Nah, itu adalah al-jah, yaitu masyhur, sebutan pada orang banyak, dan yaitu dicela oleh syara, melainkan bagi orang yang dimasyhurkan akan dia oleh Allah Ta'ala karena memasyhurkan agamanya dan dunianya. Jadi hubbul jah ini menurut Imam Al-Ghazali adalah orang yang mencari popularitas. Ngalih nyambat sedikit ya kata. Popularitas itu kan. Lain popularitas lain dah ya kata. Ya mah hirip-hirip ya Allah. Mencari popularitas, mencari kemasyhuran. Nah, jadi mencari kemasyhuran itu jalannya bisa dari segi harta, sehingga apa narannya flexing dengan harta tersebut, flexing ke jurang. Apa narannya tak? Nah, bertampai dengan harta, bagi-bagi harta misalnya, tapi tujuannya bukan untuk sedekah, tapi untuk apa? Untuk sakira disambat orang, oh itu adalah orang sugih, oh itu adalah orang yang kada pamalar dan lain sebagainya. Itu adalah namanya hubbul jah. Baik dari segi apalagi itu, dari segi jabatan, ingin popularitas melewati jabatan bisa juga tuh. Jadi hubbul jah ini macam-macam jalannya, yang intinya inya tuh menuntut ketinggian di dalam dunia, menuntut apa narannya sebutan orang atau pengakuan orang lain pada dirinya. Nah, itu narannya hubbul jah, baik lewat harta, lewat jabatan, lewat ilmu, lewat segala macam, yang tujuannya adalah agar diakui bahwa inya ini orang nang tinggi, orang nang mulia dan lain sebagainya. Maka itu disebut adalah hubbul jah. Kecuali itu hubbul jah kecuali itu orang nang memang dipopulerkan oleh Allah Ta'ala, dimasyhurkan oleh Allah Ta'ala untuk menyebarkan agama. Nah, itu kada dicela di dalam syariat. Dikenal orang karena alimnya, dikenal orang, tapi bukan inya nang baka hendak ninta.
Bukan inya nang mencari jalan untuk populer nenta, tapi dimasyhurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahnya nang menghendaki, maka itu kada menjadi masalah, itu kada dicela di dalam syariat. Nang baka hendak ini, nang itu nang dicela di dalam syariat. Makanya di antara apa namanya? Di antara wasiat Pamanda Kiai Haji Ahmad Bakri itu lawan murid-murid sidin apa tuh, siap pakai tapi jangan minta pakai. Siap pakai tapi jangan mengemis-ngemis hendak minta pakai. Nah, itu naranya hubbul jah. Kalau kita siap tak ada apa-apa. Tapi ketika orang memerlukan lawan kita, nah maka kita tak ada apa-apa. Mun seorang nang meminta-minta, seorang nang mengemis-ngemis hendak minta apa narannya, hendak minta ditampilkan, nah itu jangan. Itu narannya hubbul jah. Jadi siap pakai tapi jangan mengemis untuk minta dipakai. Ya, orang hubbul jah ini macam-macam jarannya tadi tuh. Anak minta pakai itu dari segi ilmu kah, atau dari segi jabatannya kah, atau dari segi hartanya kah, atau dari segi nama baiknya dan lain sebagainya. Nah, itu adalah narannya hubbul jah. Hubbul jah ini intinya napa narannya tuh? Ya hendak di atas pada orang lain tuh. Merasa diri itu harap pada orang lain, tapi bukan sombong lain. Ada perasaan diri itu punya nilai dibandingkan dengan orang lain. Sehingga inya nih harus ada di depan, harus ada di atas, harus selalu minta puji, harus dan lain sebagainya. Itu adalah hubbul jah. Nah, jadi hubbul jah ini baik apa namanya kawasannya, kawasan yang kecil ataupun dalam kawasan yang luas. Dalam kawasan yang halus ataupun dalam kawasan yang ganal, itu tergantung orangnya. Ada kawasannya ingin populer di dunia sehingga orang semuanya di dunia tahu lawan inya. Nah, ada. Itu kan cakupannya luas. Ada cakupannya nang cakupan misalnya nasional, ada cakupannya cakupan daerah, ada lain sebagainya. Itu tergantung dengan keadaan orangnya. Jadi mencari popularitas, mencari apa namanya sebutan baik di hadapan orang lain, itu yang disebut oleh Imam Al-Ghazali adalah al-jah. Tadallal. Nah, ini ya, tadallal wala tashhar wala tarfa' syakhsaka litadhkura bi'ilmin wa ghairihi waqtum wasmut taslam tasurrul abrara wa taghidul fujjara. Ujar siapa lagi? Ujar Imam Ali karramallahu wajhah, ujar Imam Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, tadallal, hinakan akan dirimu dan jangan engkau masyhurkan, dan jangan engkau angkat akan dirimu supaya disebut oleh orang dengan mempunyai ilmu dan yang lainnya. Ujar Imam Ali, hinakan dirimu, jangan engkau menuntut kemasyhuran, jangan engkau mengangkatkan apa namanya akan dirimu supaya disebut orang alim atau yang lainnya. Nah, itu tergantungnya lagi itu orang sugi atau orang berpangkat dan lain sebagainya. Itu jangan sampai kita mengangkat diri kita punya nilai, walaupun itu bukan dianggap sombong, tapi sudah ada apa namanya, ada sudah tuh latikan sombong tuh ada. Jadi kenapa tuh jangan kita merasa harap pada orang lain, hendaknya kita merasa rendah, merasa hina. Makanya terapakan dalam diri kita tuh adalah orang yang paling hina, orang yang paling jahil, orang yang paling lemah, orang yang paling fakir. Itu untuk menghilangkan apa tuh hubbul jah nih. Untuk menghilangkan hubbul jah nih, 4 nih kita kenang dalam diri kita, 4 nih kita pajal dalam diri kita.
Napa ninta? Paling jahil, paling hina, paling pakir, dan paling lemah. Insya Allah kada tumbuh napa naranya hubul jah ini. Tapi mun nang ini kada kita pajal, mun ini kada kita napa naranya kada kita kelola, nah maka tumbuhlah hubul jah tadi. Lalu dia merasa paling sugih. Lalu dari segi harta tadinya, nah mahambur-hambur harta dipadakan sakira dipadakan sultan ka jurang wehne. Oh. Ya, ini rancaknya kita lihat di mana nih? Di media-media sosial tuh. Padahal sugihnya seapa ada, nah babagi, baanu, bapak sultan. Sakira apa tuh? Sakira diakui menjadi sultan, kayak itu kan? Nah itu narannya hubbul jah. Itu dari segi apa? Dari segi harta. Karena tadi merasa paling sugih. Nah maka agar kita jangan merasa paling sugih, tanamakan diri kita ini paling pakir, paling hina pulang tah, kadada besi napa-napa, kadada bisa berbuat apa-apa. Nah tanamakan itu bahwa diri seorang ini paling hina, sehingga jabatan nang ada itu semuanya titipan dari Allah. Lalu jabatan nang ada lawan inya tuh kada dipamerakan lawan orang lain, kada minta akui lawan orang lain bahwa inya ini seorang pejabat, bahwa ini ada seorang penguasa dan lain sebagainya. Itu menanamakan dalam diri kita bahwa kita adalah orang nang paling hina. Lalu pulang menanamakan diri kita orang nang paling lemah, kada kauba apa-apa tadi teh. Nah sehingga ini pun juga tidak ada jalan, menutup jalan bagi kita untuk hubbul jah tadi. Dan yang terakhir adalah orang nang paling jahil, ya kan? Paling jahil, paling apa tadi? Orang paling jahil, orang paling hina, orang nang paling lemah, dan orang nang paling pakir. Nah itu harus ada ditanam di dalam diri kita. Mun kada ada tanaman ini, nah maka nang muncul tuh kayaknya hubbul jah. Mun kada ditanam tuh ninta, maka di situ akan muncul hubbul jah. Lalu merasa paling sugih, merasa paling alim, merasa paling kuat, paling tampan, paling cantik, paling segala macam-macamnya. Nah itu akan tumbuh karena menjadi hubbul jah di dalam hati kita. Lalu pun ada pengakuan nang kayak itu, lalu karena maunya hendaknya dipamerakan lawan orang lain. Nah lalu karena tuh sakira apa dipamerakan nih, sakira orang memuji. Nah lalu karena jadinya hubbul mahmadah, ulang ini tuh macam-macam karena apa tumbuhnya tuh dari hubbul jah nih. Jadi intinya tadi tuh kita jangan merasa nang ampat, merasa paling sugih, paling berkuasa, paling kuat, dan paling alim. Tuh balik nang paling sugih balik menjadi paling pakir, nang menjadi paling alim balik menjadi paling jahil, nang paling apa tadi sugih paling apa kuat paling hina, nang paling mulia balik menjadi paling hina. Insya Allah tuh kada akan tumbuh sifat hubbul jah itu. Nah ini rancak nang kita belatik di dalam diri kita nih. Nah lalu kita merasa sedikit aja berisi duit rasa masa sugih sudah, sedikit berisi ilmu lalu merasa paling alim sudah, sedikit berisi kekuatan, ketampanan, kecantikan segala macamnya, nah lalu merasa paling kuat paling segala macamnya. Nah tuh jangan sampai ada nang di dalam hati kita, itu termasuk penyakit di dalam hati kita. Jadi hubbul jah ini orang tuh selalu ingin di depan dan ingin diakui. Nah ingin pengakuan orang lain, itu namanya hubbul jah. Baik dari segi harta tadi itu diakui, dari segi ilmu ataupun dari yang lain sebagainya. Nah jangan ada demikian. Nah, itu kadang-kadang apa namanya hubbul jah ini ingin diakui dinto tah, ya kah? Walaupun keadaan kada mendukung, paham kan? Ingin diakui tapi walaupun keadaan kada mendukung.
diakui, ingin diakui menjadi orang nang berduit, padahal kada sing duitan, kada mendukung oleh. Lalu napa tuh wani bahutang untuk napa tuh, untuk bergaya sakira diakui tadi tuh narannya hubbul jah, padahal kada mendukung keadaan, kada mendukung tuh kada berduit, tapi hendak diakui orang sugih. Ya kalau tuh nukar kendaraan yang paling hanyar, padahal duitnya kan ada. Tapi apa tuh? Sakira diakui di kampung tuh panyugihnya, sidin pendahuluannya nukar kendaraan yang paling hanyar, yang paling apa tuh, yang paling apa tuh, yang hanyar paling keluar, hanyar keluar tuh. Sidin sakira diakui, padahal duitnya kan ada. Nah tuh kadang sampai nang kayak itu orang hubbul jah ini. Artinya orang hubbul jah ini kadang napa naranya mementingkan gengsi daripada fungsi. Paham gak nek? Orang hubbul jah ini lebih memantingkan gengsi daripada fungsi. Itu hubbul jah. Duit cukup nukar kendaraan nang murah, tapi karena gengsi nukar nang murah, nukar nang paling larang, padahal duitnya kan ada, biar bahutang. Kayak 3 bulan tarik kurang kada apa-apa, nang penting penampilan dahulu. Nah tuh hubbul jah narannya. Jadi jangan sampai memantingkan gengsi daripada fungsi. Jadi bila orang ini memantingkan gengsi pada fungsi, itu narannya sudah dianggap hubbul jah. Maka rancak kita ini di dalam masyarakat tuh kayak itu tuh, ya kan? Memantingkan apa tuh? Gengsi pada orang lain, padahal seorang kada ada kemampuan nih tuh. Nah lalu akhirnya apa tuh? Pusing surangan. Ya, nah itu penyakit hati juga kayak ini. Maka harus kita hilangkan. Jadi punya ilmu jangan ditampai-tampayakan. Ilmu tuh jangan ditampayakan. Orang kada meminta berana ya. Ini kada. Ya kan? Orang kadadanya menyuruh napa kada, oh sidin langsung menciruh jadi imam tuh. Padahal imam tetap ada aja orang, tapi karena hendak diakui jadi napa tuh misalnya jadi imam tuh, jadi orang berilmu tuh. Nah lalu orang menyuruh apa kada, lalu langsung maju surangan tuh narannya hubbul jah juga nih tuh. Banyak kada nang kayak ini, banyak diantaranya tuh, ya kan? Padahal petugasnya ada aja imam, tapi karena sidin hendak merasa apa, karena sidin merasa berilmu tuh, lalu kada hakun apa namanya, lalu kada dadang apa tuh menjuongnya aja, kada dadang menyilahkannya tuh, tatap pahin maju surangan. Atau apa lagi tuh hubbul jah nih, mbas tahu aja seorang nih sudah tuha, misalnya nih minta maaf bang lah, sudah tuha, bacaan tuh kada tapi napa narannya kada tapi napa jarang tuh kada tapi pasih lagi tah. Ya masih aja tetap jadi imam, kada tahu pokoknya seorang nang panuhannya di sini, seorang nang alimnya di sini. Nah lalu aja tuh gawi seorang kada tahu di makmum napa segala macam, itu tak masuk hubbul jah juga nih tuh. Jakanya nang Tuhan nih paham-paham diri ya, ini minta maaf bang lah, jakanya nang Tuhan ini kada ada di sini, kada ada bang di lain mungkin. Ini jakanya nih nang Tuhan nih paham-paham mai, seorang nih bacaan pina kolor-kolor juga ilat tah. Ya kan, karena kenapa kolor-kolor gigi kada ada lagi, lalu bacaan tuh kada tapi pasih lagi. Nah lalu ada anak-anak muda, ada nang apa tuh orang nang apa tuh kakanakan nang kampung menuntut ilmu nang di pesantren tuh. Nah hendaknya itu nang disuruh tuh seorang di belakang aja lagi apa namanya tuh memantau tuh. Tapi karena mendasar orang hubbul jah nya kada hakun nang itu, aku panuhannya, aku paling alimnya, tahu aja bacaan sudah pina kolor-kolor tuh, kada tatap kada pedulinya. Nah itu tak masuk hubbul jah juga nang kayak itu. Jadi seharusnya tuh orang nih, ini ada pangkanakan generasi pacang menarusakan aku nih. Nah makanya sebaiknya inya nih jadi yang disuruh, nah karenanya masih muda dan bacaannya masih bagus, baik inya aja yang disuruh jadi imam nih, seorang di belakang aja lagi, hendaknya kayak itu. Jangan apa narannya, jangan manguluh seorang. Nah jadi manguluh itulah yang disebut dengan hubbul jah. Paham ya lebihan nih?
anu gambaran-gambarannya tuh. Jadi hubul jah itu dari segi ilmu nah kayak ini, dari segi harta nah kayak ini, dari segi jabatan kayak ini. Jadi hubul jah intinya hendak diakui nang paling di atas. Itu hubul jah, baik dari jalur ilmu tadi tuh atau jalur harta, jalur apalagi jabatan dan sebagainya, itu merupakan hubbul jah, dan itu sering terjangkit di dalam masyarakat kita. Nah, jadi mun ada ilmunya kayak apa cara menghilangkan hubbul jah ini. Nah tadi ya, tanam makan nang ampat nenek, bahwa seorang nang paling hina, kadada paling hina di antara mereka, aku nang paling hina. Nah maka itu selamat daripada hubbul jah. Walaupun bisi harta, harta ini hanya titipan. Walaupun bisi jabatan, jabatan ini kada selama-lamanya, dan seterusnya. Maka insya Allah walaupun inya beisi harta, walaupun beisi jabatan, inya tetap kada hubbul jah. Nah jadi ujar Imam Ali karramallahu wajhah, hinakan akan dirimu dan jangan engkau masyhurkan. Kita sebaliknya, kita ini hendak masyhur, hendak populer, hendak dikenal orang lain, ya kan? Dan jangan engkau angkat akan dirimu supaya disebut oleh orang dengan mempunyai ilmu. Nah jangan mengangkat diri tadi tuh, orang kada menyuruh napa-napa nah langsung jadi imam, padahal tuh ada aja orang nang di sini apa tuh nang jadi tugas imamnya tuh, tapi karena hendak mengangkat diri, memadahkan seorang berilmu, nah lalu hendak pengakuan itu tujuan diantaranya adalah hubbul jah. Dan lainnya, dan sembunyikan olehmu akan dirimu dan pengetahuanmu atau ilmumu tadi tuh. Jadi sembunyikan olehmu akan dirimu dan pengetahuanmu, dan diam engkau, niscaya sejahtera engkau daripada kejahatan, lagi menyukakan akan segala orang yang soleh dan menyakitkan hati orang yang fasik. Jadi hendaknya kita, ujar Imam Ali ini, merendahkan diri. Nah pajal diri kita nih, jangan orang tahu. Karena apa? Karena bila orang banyak tahu, kita tuh lebih sulit apanya, banyak mendapatkan kesulitan daripada mendapatkan kenyamanan. Bila orang banyak tahu, maka akan menyulitkan diri kita seorang. Sehingga kita jangan jangan menampakkan diri, jangan mengungkayakan keahlian atau keilmuan dan lain sebagainya. Itu termasuk daripada hubbul jah, cinta terhadap apalagi ketinggian. Nah itu hal yang dicela di dalam syariat. Maka tanamkan dalam diri kita bahwa kita ini adalah orang yang hina. Jangan ada perasaan paling mulia di antara yang lain, walau lawan siapapun kita bertamuan lawan orang jahil misalnya. Nah orang jahil tuh lebih hebat daripada kita. Kita misalnya berilmu, orang jahil kada berilmu, inya melakukan maksiat, maka dosanya kada ganal daripada orang yang berilmu. Bertamuan pulang lawan orang yang muda, kita misalnya tua bertamuan lawan orang muda, jangan menganggap orang muda tuh lebih rendah daripada kita. Maka kita anggap nang muda ini lebih harap daripada kita. Inya masih muda, sedikit dosanya, aku sudah tua nih, banyak berisi dosa. Nah tuh hendaknya merendahkan diri, menghinakan diri kita tuh, kayak itu caranya. Bertamuan pulang lawan nang tuha seorang anum, nah maka mengatakan bahwa nang tuha ini lebih harap daripada aku. Kenapa? Karena nang tuha ini sudah banyak beramal ibadah, aku hanya hidup sedikit beramal ibadah. Tak mulia nang tuha ini pada nang anom ini.
Lawan siapapun kita betamuan, maka kita menganggap diri kita yang paling hina. Bahkan betamuan lawan non muslim pun tuh kita kadang merasa diri kita lebih mulia daripada non muslim tersebut. Kenapa? Karena inya dalam keadaan musyrik, dalam keadaan kada beriman, ini belum tentu salawasan sampai meninggal. Kayak itu pulang tuh kita membandingkan diri kita lawan orang yang kada beriman. Kita beriman, orang kada beriman. Jangan merasa kita lebih hebat daripada orang tadi. Karena inya kada beriman ini masih hidup aja belum tentu bang di akhir hidupnya tetap kada beriman. Boleh jadi di akhir hidupnya inya berbalik menjadi beriman dan masuk Islam. Nah, sedangkan aku juga kada tahu di akhir hayatku apakah dalam keadaan tetap beriman dan Islam, masih belum tahu. Maka kada wani menganggap orang tu lebih hina daripada diri kita. Lawan siapapun betamuan kita nang paling hina. Lawan nang Tuha kita nang anum nang paling hina, karena nang anum ni sedikit beribadah. Kita lawan nang Tuha, kita Tuha betamuan lawan nang anum, maka nang anum nang lebih hebat, karena nang anum sedikit maksiat, aku Tuha banyak berbuat dosa. Betamuan lawan orang alim ni nang paling harat, aku orang jahil adalah orang nang hina. Betamuan pulang lawan orang hina, lawan orang jahil, kita orang alim mengatakan nang jahil ini nang paling harat, karena jahil itu bila berbuat maksiat ini dibalas dengan kejahilannya tadi. Tapi kalau kita berbuat maksiat karena dengan tahu, maka selain maksiat dosa tadi juga diberikan dosa karena kita tahu tentang dosa itu. Nah, tak 2 kali lipat, sehingga lawan siapapun kita lebih merasa hina daripada orang tersebut. Itu agar hilang di dalam hati kita hubbul jah, yaitu apa namanya, cinta ketinggian tersebut. Al-faslus sabi'u fi hubbid dunya. Nah, ini pasal yang ke-7 ulang tentang cinta terhadap dunia. Itu aja kan kainat memang kita sambung bahasa. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, dilapangkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dan permohonan, dimatikan dalam iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salatu salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.